Batata na bamama, batata na bamama, to linginde ko bandali yangani na biso ya tongo ya lelo lundi le 4 janvier 2021 au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. La grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous tous. Amen. Amen. Peuple de Dieu, nous allons nous lever et à l'unisson, toko yemba, le cantique Kintuadi, numéro 22, pour louer, adorer notre Seigneur qui le mérite. Cantique Kintuadi 222. Tukembele tanzambi kuzulu evananga omfumu etompwena wabuzwe yalanga kavanga siyezulu kwangolo kwazitumpe tukembelela nzambi waukatuzo tukembelela nzambi okutuzolanga kayika yeto andi okutubanza ngakatuma Yesu Christ ekafwa mukuma kieto tukembele nzambi waukatuzo tukembele nzambi mambo teva nganga kwanti mavelerante kazola mambi entima mieto myambi diandi usukula amyotukendelela nzambi waukatuzole tukembelela nzambi tuzolanga kampe imuna zilezulo tuzolo kwende la enzambi tazankundi kuzulu tunata tukembele nzambi waukatuzole dika betu kuvwanda na beto ke kusambila zambi tati ya beto na mazulu kana beto meke mila ngeve kana beto mesika ngeve katana beto metonda ngeve nzambi nani beto ke tonda nani beto ke sika ngeida kele ya kuzangama ngeida kele ya gitukulu mavanga yange kele ya gitukulu osikwa yange nasuka yai kemboso yange kati na bantima ya beto kati na kizingu ya beto na levu ina ngemesira beto na kukotisa beto na imvu ya malumalu na kusila beto lemvo na kutala kilumbu yai na kutala lumingu ya na kutala mvula yai onzambi ya beto na mazulu ngeikele yala yange sikwa yange duma yange obongina nkembo obongina lokumu poeto zali nzambe nani akokani na yo nani kele mutindu nge tata nzambi c'est toi qui opère des miracles c'est toi qui est bon c'est toi qui est juste c'est toi qui est fidèle tu es incomparable Seigneur Dieu notre Père
Tu es incomparable. Nzambi ya beto na mazulunge ikele. Banzambi ya kaka. Kele banzambi ya kufua. Oyo ezangitina. Nzame. Oyo ekelami. Na maboko ya bato. Meyo. Ozali nzambe. Nanguya. Un Dieu puissant. Un Dieu unique. Nzambe. Oyo abongwa na kate. Celui qui ne dort, ni ne sommeil pour ses brebis, c'est toi. Tu es toujours près de ceux qui t'invoquent, éternel Dieu notre Père, avec sincérité. Nzambe, netolama. Nzambe, kumisama. Matondo na kilokola ya. Matondo nzambi ya beto. Nikuna bikange yala bantima ya beto. Bikange yala. Beto kele babato. Ina kele veya kulunga. Dantadisi yange. Kena kuvola. Masumu. Bantangu nyoso. Na nzonzo nonzia tulu. Mbelo ya beto. Ya bantangu nyoso ya imbi. Me malgré nyoso ina. Tata ngeme kuzola beto. Nikuna. Tambula beto. Na suka yai. Pelimbisa. Ma bena biso. Oto sali. Liboso na yo nzambe. Na etamboli na biso. Na elobeli na biso. Ne misala na biso. Nzambi. Vedisa beto. Yeka beto longo. Na inagele nzambi ya longo. Na nkumu ya Yesu. Inakele mfumo. Na mvulusi ya beto. Amen. Amen. Batata na bamama, tata nzambi mekutambula beto, tata nzambi mekulemvukila beto, nikuna bika na kilokola yai, mutindu beto mekuyonsama, bisika nyoso, ina beto ikele, kena kulanda, kilokola ya, bika beto kukwiza, na kiyenge, ya mfumu ya beto, Yesu Kristo, yandi mosi, nzambi ya zola, nzambi ya nkenda, kutambula beto, kusakumuna beto, kuvwanda na beto, ngeke kuna na étranger, tongeke kwaku na Congo, batata na bamama, bisika nyoso yina beto ikele, kena kulanda, kilokola yai, beno kwiza, na kiyenge, ya mfumu ya beto, Yesu Kristo, na yandi mosi kukotisa beto, na ngudia diambu. Tuiza kweto mo, yenge, etata nzambi, katusakumuna, na katusadilanga. Ebu kitezo, kiyoke. Toyaka na bisoma, yombogo tata nzambe, apambola kabiso, pe asale la kabiso, yakoleka. Batata na bamama, nikuna beto ke kutelia mariaka, na kusika nzambi ya beto, na kantiko, kintuadi numero 120, bibuku zole, yantete. Sebwa busitu yangala, la, yesi, tuto maimbila, tuto makembilanga nzambi, yenku, muandiziti, tuvana tuva, nanzi tusu kwa nzambie, kwa seto muka yengele, ye, keke andi vava mtoto, ika, tuva, nanzi tusu kwa nzambie, kwa seto muka yengele, ye, keke andi vava mtoto, ika, yala mubabu, mulumbu kitubutulu, tuve, non si kwa se, kwa die, totata dia tuva, ya dia tulembo ki, tuva, nanzi tusu kwanza, kwa se, tomuka yengele, gekandi vava ntoto, bika, yala mubabo. Matondo, batata, na bamama, bampangi, na bibusi, bika, na kilokola yai, beto, kuvwanda, na bayina, beto, kutelamaka, na kilokola yai, kifulunge ikele, chikota, na rusambulu, tata nzambi, kusalisa nge,
samuti mambo ina yanemekukubika na beto na suka ya kubaka kifulu ya ntete pe ya masukina kati na kizingu ya beto kati na bantima ya beto lomba mpeve ya longo ya kulonga nge ya kutwalisa nge na ntangu ya nkinzi ya ngwilu ya mambu ya nzambe debele la molimo mosonto molimo na nguya apesa yo bwanya apesa yo mayele pebo sosoli ya kosimba liloba na ye pe kosalela yango na tango oyo batata na bamama ina mama longi Serge Armand kiburiso kena kusambira kifulunge ikele sambira zambi kukubika bantima ya beto tekela beto kuwa mambo ya nzambi ya suka yai nzambi mpungutulendo betime kutonda nge Yesu Kristo na zola yange ina bantangu nyoso tunge na kulakisa na kachikachi ya beto. Une fois de plus, Seigneur Jésus, ngeme kuvumbola betu na suka yai na kuwanzinga yange. O tata nzambi betu kuvanda babantu ya kufua. Bena lemvo yange tata nzambi ngeme kuvumbula beto. Na ngeme kupesa beto ngolo Yesu Kristo. Na kuyonza mana kisika ya na kuwanzinga yange. Kaka nifunda matondo betu kufutuna nange Yesu Kristo. Ntangu me kulunga. Ina betu la kuwanzinga yange. O Éternel notre Dieu. Nina ntangu ya bimjimbu na bimangu. Salamaka na banzutu ya beto. O Yesu Kristo na kilokola yai. Kaka mpeve yange betu na kulomba. Ya kuzua possession ya kilokola yai. Bika Yesu Kristo. Esprit Saint kukota. Koteba yange me kuyonza matata nzambi na kuwanzinga yange. Bika Yesu Kristo. Kaka nzinga yange kuwakana na kilokola yai. Kansi nzinga ya kaka ve. Kuvwa ino ya kisiele yange, inangeme kusola na suka ya na kudikila jibundu yange. O Éternel notre Dieu, inanosa tuke kubasika na ino ya yanji, ya kuvanda dirigé par ton Esprit Saint, que seul ton Esprit Saint l'utilise puissamment avec notre Dieu. Éternel notre Dieu, kuvwa yange zonza yange na kilokola yai, sa mutijibundu yange meku yonza mana kuwanzinga yange. Na nkumbu ya Yesu Kristo betu meku lomba faso ina. Amen. Amen. Yema mbumaku muzingu kyami yema nave wabakaka yema mbumaku muzingu kyami yatoma mwangi yema mbumaku muzingu kyami yema nave wa wakaka imambumaku muzingu kyami yato mamwangisa tumundu ngeme kupesa na bishiro yange na kulonga kusamuna kimambu yange entangu ni yai nzambye beto na mazulu tizonza dibundu yange me yonzama dibundu yange me vuanda bisika ya mutindu nakuwa luzolo yange kanti diambu mosi ne donne pas accès Seigneur na vampeve nyos ira kekintwa divenange nous voulons t'écouter toi seul par le biais de ton Esprit Saint. Nous voulons t'écouter kakage nzambi na nzela ya mpeve yange mpeve ya longo nzambi bika ya zonza na kilokola yai bieka mambu yange bieka dibundu yange peloba na yo nzambe na kombo ya Yesu Masia oyo azali nkolo pe mobateli na biso. Amen. Amen. Mambu ya nzambi ya kilumbu ya lundi 4, le premier lundi de l'année 2021, le texte qui nous a été proposé par les concepteurs du guide biblique de notre église, quelle est la Proverbe. Proverbe, le chapitre 2, les 9 premiers versets. Proverbe 2, 1 à 9. Bika beto kutanga mambo ya nzambi na nkumbu ya mfumo ya beto Yesu Kristo. Mon fils, si tu reçois mes paroles et si tu gardes avec toi mes préceptes, si tu rends ton oreille attentive
à la sagesse, et si tu inclines ton regard, ton cœur à l'intelligence, oui. Si tu appelles la sagesse, et si tu élèves ta voix vers l'intelligence, si tu la cherches comme l'argent, si tu la poursuis comme un trésor, alors tu comprendras la crainte de l'Éternel et tu trouveras la connaissance de Dieu, car l'Éternel donne la sagesse. De sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence. Il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice et en gardant la voie de ses fidèles. Alors, tu comprendras la justice, l'équité, la droiture, toutes les routes qui mènent au bien. Amen. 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 Batata na bamama, bampangi na bibusi. Mambo yai bamepesa beto temba. Il avait écrit mokina lumingu yai. Commencer la nouvelle année avec Dieu. Kobanda mobu yasika elongo na Nzambe. Kubanda mvula ya malumalu kintwadi na Nzambi. Batika mvu wa mona na Nzambi. Commencer la nouvelle année avec Dieu. Amen. Amen. Voilà yina ni intu ya diam. Batata na bamama. Le verbe commencer. Kubanda. Kena kulakisa batata na bamama. Entrer dans un nouvel état. Dans une nouvelle situation. Kukota na diambu ya malumalu. Kukota na ntangu ya malumalu. Kubanda diambu ya malumalu. Être encore dans les premiers temps d'une période déterminée. Kuvuanda na ntangu ya ntete. To période ya ntete. Na iname kutadida contexte. Ya beto mvula ya malumalu. Batata na bamama. Ce verbe a pour synonyme débuter. Commencer, donc il y a que nous avons là. Kubanda, débuter, amorcer, entamer. Kubanda, diambo, natata, nzambi. Et Dieu, batata na bamama, beteme kuzaba, c'est lui, le créateur. Ni yandi, mvangi, ya Zulu, nantoto. Il est Dieu saint. Un Dieu d'amour. Il a mes zola. Va pana yandi. Il a mes zola. Di kane yandi. Il a mes zola. Ma meme ya yandi. Batata na mama. Il est la lumière du monde. Ni yandi kele kukia. Ya insa. Na yandi qui tombe et qu'élève batata na mama. Il n'y a en lui aucun ténèbre. Même pas de variation ou d'ombre de changement katikati na yandi. Il est le rocher. C'est un Dieu fidèle. Mutini wetu na kuzonza yao. Nzambe malamu. Nzambe na sembo. Nzambe na ngolu. Nzambe na bolingo. Oyo alingi biso. Batata na ba mama. Et l'expression commencer la nouvelle année avec Dieu. C'est d'abord se remettre à Dieu. Comme pesa na tata. Nzambe.
s'engager avec lui. Kukiyekola na yandi, kudiata na yandi. S'attacher à lui. Kukangama na yandi, kukangama na yandi. Ensuite, bien aimé dans le Seigneur, se soumettre à Dieu. Kukiyekola na bamamu nyonso na yandi. Tokutumama na yandi. Lui qui est le chemin, la vérité et la vie. Il y a donc, mes bien-aimés, dans le Seigneur, un lien. Katikati na mambo ya beto mekuisa kutanga. Na temo ya beto. Si nous voulons contempler la gloire du Seigneur, si nous voulons voir la main de l'Éternel, na mvula ya kena kubanda batata na bamama, nous devons entamer cette année. Nous devons annoncer. Nous devons marcher avec le Seigneur. Nous devons regarder rien que le Seigneur. Na bamambu ya beto. Na nyonso ya beto. Kuyekola na yandi. Kutalila kaka yandi. Na ntangu yai. Il y a des gens certainement qui ont entamé, qui ont commencé cette année, katina ko swana, et Dieu a commis mosika. Peut-être il y a des gens qui ont commencé cette année déjà, c'est quelques jours. Mais luta, mais banayau, katina milangwa, katina likaya, katina kindumba. Le Seigneur, ce matin, nous invite, mes bien-aimés dans le Seigneur, nakubanda mvula yai, kaka na yandi. Il y a un adage qui dit il ne faut pas rater le début, mais bien-aimés dans le Seigneur, il y a une tango pour aller plus loin avec le Seigneur, pour commettre kutana lolendo ya tata nsambi, il y a une tango ya kukiyekona na yandi, ya kukangaba na yandi, ya kutalila kaka yandi. Et nous kuna betre kutala lulendo ya tata nsambi. Commencer la nouvelle année avec Dieu. Alors, na mambo ya ibeto mekuiza kutanga batata na ba mama. C'est un appel à se confier en l'Éternel. Il y a quelle mila. Il y a kuvuana na confiance. Il y a kukangama na tata nsambi. Une invite, mais bien-aimés dans le Seigneur, qui est lancé au peuple de Dieu, na bana ya tata nzambi, na kutula kivuvu, na kutula kiminu, na kutula nyonso, na tata nzambi, na tata nzambi. E nikuna betike kubakula, batata na bamama, kati na mambu yai, yake na bamambu zone, ya nguti. Le texte est introduit, mais bien-aimé dans le Seigneur, par un si au conditionnel. Kanabeto zola, kutala lulendo, ya tata nzambi. Nikuna, nsoniki ya mambu yai, kena kuzomu. Si, une condition, si tu reçois mes paroles, dit l'Éternel, voilà diambu yantete, pour ceux qui veulent aller loin, pour ceux qui veulent avancer avec le Seigneur, nakutala, bunene, ya tata nzambi, il y a des conditions. Kanangeme, kundima kutambula, mambu, ya tata nzambi. Et si tu regardes avec toi mes préceptes, si tu rends ton oreille attentive à la sagesse, njwenga ya tata nzambi, kana, ngebe kukangana na tata nzambi, kana, ngeke kuyekola na tata nzambi, kana, ngeke na kusosa, njwenga ya tata nzambi, kana, ngeke na kubokila, njwenga ya tata nzambi, kana, jusqu'au verset
4. Mais bien-aimés dans le Seigneur, la conséquence, c'est quoi? La Bible dit, alors tu comprendras la crainte de l'Éternel. Amen. Amen. La condition est simple. Soki olingi omona ngolu na tata nzambe na mvula yayi kanangezola kutaba lulendo ya tata nzambe, lemvo ya tata nzambi, dimba ndinga ya tata nzambi, dimba ndinga ya tata nzambi, kangama na tata nzambi, kukangama na muntu ve, l'homme va te décevoir, kanangezola kutala lulendo ya ngitukulu na kizingu yange ina ya mesala na 2020 yina ya mbote ngeme kutala kanangezola kutatamana kumona lemvo ya tata nzambi. Les conditions sont là. Ngeke kuvuanda muntu ya ndwenga. Parce que la sagesse, c'est Dieu qui la donne. C'est Dieu qui la donne. Mais bien aimé dans le Seigneur. Alors, l'appel est lancé. Ngeme kubanda mvula yayi na inki. Ngeme kubanda mvula yayi na inki. Peut-être dans tes projets. Peut-être quand tu n'as pas projet yange ba mambu yange, le Seigneur est loin. Peut-être na kizingu yange, le Seigneur est écarté. Peut-être na ba mambu yange, tu n'as pas associé le Seigneur. Ce matin, mon frère, ma sœur, ya vuanda dossier ina vuandiki bloqué, ya vuanda diambu ina vuandiki ya kukangama, ya vuanda n'importe quelle situation, fais intervenir Dieu. Laisse que le Seigneur soit la tête. Laisse que le Seigneur dirige. Laisse que le Seigneur soit ton guide. C'est ça, commencer la nouvelle année avec Dieu. Laisse que la sagesse de l'Éternel t'accompagne. Laisse que l'intelligence divine kutvanda na mantuala ya bamambu yange batata na bamama. Yonde okomona pwete liloba na nzambe ezali pole ekongengisa bomoi na yo, ekongengisa nzela na yo, ekobatela yo. Nzambi kusadisa beto, nzambi kutwadisa beto. Notre Dieu, c'est un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité. Kanangebe kukagama na nzambi, ça veut dire tu auras la crainte de Dieu. Et quand tu as la crainte de Dieu, mon frère, ma sœur, le Seigneur sera ton bouclier. À cause de la parce que le Seigneur ne permettra pas que tu sois humilié. Le Seigneur ne permettra pas, mon frère, ma sœur, que tu sois déçu. C'est pas possible à combattre la yo et papa tu que quoi. Mais comment il fait? Mais parce que au kangamina tata nzambe kizingu yange ni nduenga ya tata nzambi, kizingu yange ni mambu ya tata nzambi. Tu es attentif à sa sagesse. Tu es attentif, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nandinga ya yandi, tu es attentif na nyoso ina yandi kena kulomba ngeke na kutumama na yandi. David a dit, j'ai été jeune et j'ai vieilli, je n'ai jamais vu le juste être abandonné. Mais bien aimé dans le Seigneur, mekakwandi kutula nzambi yange à l'épreuve, mon frère, ma sœur, na kubika banzila yina ya viongolo na kukangama na tata nzambi. Il va te protéger et il va protéger aussi tes sentiers. Il va te conduire dans sa justice. Et à la fin, tu vas contempler sa gloire. Oh, que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur nous aide pour débuter, pour amorcer, pour entamer cette année avec Jésus-Christ, lui qui est le chemin, la vérité et la vie. Amen. Amen. Na manima ya kuwa mambo ya nzambi. Kisika nge yikele.
batata na bamama bampangi na bibusi betike kusambila na kulomba na tata nzambi yandi kusalisa beto na kukangama kaka na yandi mvula yayi nyonso na kutalila kaka yandi atako bitembo atako bamvita atako bansomono kotala simate kotala bipai na bipai te metalila kaka tata nzambi. Mon frère, place toute ta confiance en Dieu. La parole de Dieu est claire. Recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui ta confiance et il agira. Il y a des choses peut-être qui ne se sont pas accomplies en 2020. Maintenant, nakilokola yai. La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver mes bien-aimés. S'il y a des choses que tu attendais, la réalisation, l'accomplissement en 2020, et cela n'a pas été le cas, Dieu n'a pas changé. Il est capable de te restaurer. Il est capable kidika ya kuyidika bimangu yina yandi kena kulomba nange nkukangama na yandi. La parole de Dieu dit, si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez tout ce que vous voulez et cela vous sera accordé. Maintenant, là où tu es, l'homme na tata nzambi salisa munu tata nzambi mukota diaka banzira ya mutini na mutini mutarela kakange muvutuka diaka manima ve mudila diaka ve mutala kakange muyeka makaka nange na tangu ya pasi na tangu ya biese tobondeli nzambe yawe nkolo na biso musungi na biso liboso tozongi si batutu epana yo tozongi si batutu pwete ozali nzambe pwete ozali nkolo beto me futula matondo beto me tonda ngezambe beto na kilokola yai yirangie mekwiza diaka kubambula bitumoyo nzambi na nzila ya mambo yange na kukangama nange mutindu ngezonzaka na zioje que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Médite-le jour et nuit. On nzambi abeto na mazulu ngeikele. Ce matin, de me kuiza kubesa diaka beto ba condition kana beto tata nzambi zola kutala lolendo de mangu yange nwenga yange nzambi na mazungu ikele sadisa beto na kukanga bakaka nange mamambu ya inza yayi bitembo ya inza yayi yina kena lenda kutisa beto na mikembo yina mekondo nandu yina kena mfunuve nzambi ya beto tomona yango mosika totala yango mosika mekizingu ya beto nyonso. Tout notre être, Seigneur Dieu, yavuanda au service yange nikuna bekile kutala bidimbu na bimangu o matondo na yinangeke bikaka bayangeve matondo na yinangekele nzambi matondo na yinangekele yangitukulu sadisa beto nzambi beto parce que le diable bantangu nyonso irode na kulakisa beto mikembo ya insa yayi banzinunu ya mutindo na mutindo pour nous faire tomber. Éternel Dieu, sans toi, nous ne pouvons rien faire. Aide-nous, Seigneur Dieu, namvulayai, beto kukanga manange, beto kuyeka manange, parce que tu as un plan merveilleux pour tes enfants, un plan bien tracé, Éternel Dieu, parce que tu ne déçois personne. Ngekele nzambe oyazali sembo, nzambe na bolingo, kumisama, sanjolama, totondi yonkolo, tokumisio, pona bolamu na yo, pona ngolu na yo, bieka dibundu yangeta atanzambi. Bayankaka kena kuvingira bansilulu, yina me lunguswa ve, na mvula me kuluta, mena kilokola ya, kimindu, na kivuvu, ya beto, yikile tatanzambi, toi qui veille, jusqu'à ce que ta parole s'accomplisse. Nous croyons, Éternel Dieu, que tu n'as pas changé. Ça dit ça quoi de beto, na kukanga manange, na kutadila
Nange, toi qui ne changes pas, tu as dit, si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Nous croyons, Seigneur Dieu notre Père, tu vas le faire. Matondo, na hina ngebe wila beto. Matondo, na hina ngeke kusadisa beto. Matondo, na hina ngeke kupesa beto ngolo ya kudiata. Nange, mutinu ngimbidi ya nkunga mezonza mudia tanga ye Yesu mutu kisanga yenge yetwa langa kumpulusu kumoyo wana beto zola kudiata nange na mvula yayi sina mvula meluta beto mekota bayinzo ya mutino na mutindu bifuru banzila ya mutino na mutindu yina mezezi sa keminu yange. Cette fois-ci, Seigneur, nous voulons marcher avec toi, nous voulons nous accrocher à toi, nous voulons, Éternel Dieu, kukanga manange mengolo ya beto ke kukatuka kaka ninange bieka beto longo na nkumbi ya Yesu. Amen. Amen. Batata aba mama tata nzambi me kwiza kuwila beto na suka yayi bika nkumbu ya yandi kukemboswa luzula ya yandi kutatamana kuvangama batata beto kusalila ngolo ke beto kudiata na yandi mvula yayi nyonso beto kuyekama na yandi. Nous ne serons pas déçus mais bien-aimés dans le Seigneur. Nikuna bika beto kutelama na beto kutambula lusakumunu ya mfumu. Nzambi imfumu anza yayo zeima banza mamo sono muntu kale ndikuvyo kako lutidi babu otonda tonda mvulu tonda mvulusi tonda mvulusi zeivonge yeimvulusi tonda mvulusi beto metonda nge mfumu beto mesika nge na lemvo pezola yange na kilokola ya libundu yange na kukwenda na bisalu banzila ya mutindo na mutindu na suka ya tikete loboko na yo esembolisama nzambi na ba rendez-vous kati na bisalu ya ba na ba rendez-vous na mutindo na mutindu nzambi nata libundu yange nzambi nata bisielu yange nzambi tabila bisielu yange kedika kilungu yae kuvwanda ya lusakumunu samu na mameme yange na nkumu ya Yesu mfumu na mvulusi ya beto. La grâce de notre Seigneur Jésus, l'amour de Dieu le Père, la communion de l'Esprit Saint soit avec vous tous. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Amen. Matondo mingi batata na bamama. Merci beaucoup. Bonne journée à tous.